khawvel chanchin thar tar lang tu semaphore in atar lan danin Africa khomwal pui mar thanglama Mauritania chuan rampanga na ni turin Abraham Accord azom don ani ome tun ni lai ni khan White House a Mauritania le Israel rampalai te anin koma chu mi hnuwa chuan he thutluk na hi an siam ani Gaza huna in dona awangin kumsang ni soma khan Mauritania hen Israel ne na anin zom na zong alo chuchat dai to nge ani Mauritania hi Africa khomwal puya Muslim ram ani a square kilometer maktadoi khada zaw ani a Abraham Accords atan hian atangkai hle tura ngai ani tun hnaya khan Donald Trump man ram pakhadin Abraham Accords azom thar tur thu alo soi result to nge Abraham Accords hi Mauritania in azom chuan member panga anom don ta ti na ani Israel Arab ramten in lai china tha an nei na tan Abraham Accord hian poimo na lian tak anei ti ashia da wangin Donald Trump pa hian he accord hi angai thu tak hle kumsang ni somhia khan US kai hruaina hnuai Israel le United Arab Emirates Morocco Sudan le Bahrain ten in ngei taka turin in rem na thuthlung an zia ka he an in rem na thuthlung zia hi Abraham Accords ti ani a mizo tong chuan Abrahama in rem na te ti na ani mai ome he in rem na wang hian Israel le UAE le Bahrain te churam in kom ngei tak an lo ni pha zui ta nge ani Abraham Accord awang hian hun rei tak Gulf ramten Israel churam pakhat anin an pom ngai lo na chu an sut pha kumsom ni paruk chunga Israel le Arab ram in kara in rem na thuthlung zia le na masaber ani bok Arab khawvela ram thil ti theiber le Israel lo pian chuadan pom du mi alo Saudi Arabia point he in rem na thuthlung hi apom ve thoi be sei mek ani a apom ve thei ani ngat chuan Donald Trump patan bi ngat phei chuan hlotlin na tlang sang tak ani ngei don ani Abraham Accord hi tun hnaya hian apoimo zual ta hle a Israel ang bokin US tan apoimo na ane big chuang hau lo Israel hi Muslim ram tam takin an ho em renga Israel thawang hau tlat tu US tan chuan Muslim ram tam tak Israel lama chantir hi thil poimo le hadam thak tak ani phave tlat Africa a Muslim ram le Arab League po member ni phave ngat Mauritania in Abraham Accord azom nuwa phei hi chuan khawvela Muslim ram sang in zom khom na ngong lian tak anei phahat don ani